Sevgili dostlarım, bu hafta öksürüğü kökünden kesiyoruz nefesimizle birlikte. Öksürüğe son veriyoruz. Hadi bakalım. Parmaklarınızı yerleştirin. Tam çene altına açın. Ve hafif bak yukarı doğru kaldırın burnunuzu ama buraya basınç yapılmasın. Çok hafif. Burada bir streç gibi yapacağız. Yani burayı biraz hafif gerdireceğiz. Ve içeride gargara yapacağız. Bilin. Bu aynı zamanda olağanüstü bir sinir, stres, endişe, anksiyete çalışmasıdır. Unutmayın. Muazzam bir çalışmadır. Ve aynı zamanda da sizin üzerinizdeki bütün yükü alır. Çünkü boğazınız ve diliniz ne kadar rahatsa bedeniniz o kadar huzurlu ve rahattır. Kalbiniz, unsurlarınız o kadar huzurlu ve rahattır. Hadi kaldırın bakalım. Nefes al burnundan. Ve nefes verirken şimdi bakın böyle bir garip bir ses, gargara sesi. Evet, hoş değil biliyorum ama olsun. Ve nefes verirken gene burnundan veriyoruz ya, gargara yaparak veriyoruz. Nefes al. Bak, gördünüz mü nasıl açılacak? Horlamaya, iyi uykuya. Bu çalışmayı mutlaka deneyimleyin ve mutlaka yapın. Göreceksiniz ki bölge olağanüstü şekilde açılacak ve boğazınız, diliniz rahat ettikçe bedeninizde, nefesiniz de huzurlu olacak. Nefesiniz bedeninize olduğu gibi huzur verecek. Görüşmek üzere. Benimle kalın. Terapetik nefeste kalın tabii ki, değil mi?